Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. Spaceon, mięśnie. Wojtas, prawo jazdy and polonez. Falo, mózg. Jak idzie? Ej, Balasik! Co? A, jeszcze z pół godziny i będzie 200 tysięcy. Za dużo. Musi być pani zejstowy. A kto uwierzy, że golf z 90 roku ma mniej niż 100 naruchany? A na przykład ten przygłup twój kumpel Wojtas, co mu portka obchnąłem. 40 tysięcy, ta. Nawet licznika nie musiałem cofać, bo się sam przekręcił. Ale to jeszcze nic, żeby uwierzyć, że polonez z Reichu sprowadzony. No, to trzeba być zdolny. To Niemiec tylko po paliwo jeździł. To debil. A, jak skończysz licznikiem, to weź spraya i prysznic do rdze. Klient kupuje oczami. A ja idę mu przegląd zrobić. Dobry. Ale żeś go odpicował. Jak maszynka, zadowolony? No ogólnie bez zarzutu, tylko psuje się ciągle i jara w opór. Jak chłop sługi. No to najwyższy czas na zmianę. Mam akurat Golfa 2 prosto z RFN, perełka. Niemiec mnie do granicy gonił, bo się rozmyślił. No to pomyślę. Jest walu? W środku. Tylko żadnego chlania na zakładzie. I broni Boże jeździć Golfem. Zresztą i tak nie odpali. Nie odpali. Grobas myśli, że jak zdejmie klemy, to sobie nie poradzę. Jazda próbna musi być, patera na ręczny! I ogień! No co jest? Puść ręczny! Aha! Godzinę w terenie zabudowanym! Jak Kubica! Kubica się rozjebał! Walu, prom zwalniający, hamuj! Nigdy w życiu! HWDP policji! Rura! Maska się urwała, nic nie widać! Walu, zatrzymaj się! Kubica by się nie zatrzymał! Moja panna, filiżanka! Co jest? Co za kretniecie z otwartą maską? Przecież on nic nie widzi. Fila! Czy to nie jest mój... O kurwa! No szkoda, taki ładny golfik. I przebieg nieduży. Poważnie zastanawiałem się, czy go nie łyknąć. Lepiej zastanów, skąd ja hajs będę brał. Zanim wpłacę tego golfa i Matiza, to za 4 minie. Trzeba było się zatrzymać, jak mówiłem. Trzeba było mi nie przynosić piwerek do roboty. Trzeba było mi nie wysyłać SMS-ów, żebym przyniósł. I co z tego, że wysyłałem? Jakbym ci napisał, żebyś zeżar gówno, to też byś zeżar? To twoja wina, Wojtas. Trzeba było nie przynosić browarów do roboty, a tym bardziej nie pozwolić mi odpalać golfa. Co, ty nie wiesz, że jak się zrobię, to... O winku mowa. To mam głupie pomysły? A ty nie wiesz, że jak ja się zrobię, to się zgadzam na te głupie pomysły? A propos, potrzymaj mi piwo. O, dzięki. A teraz pożycz mi kluczyki od szerszenia. A co ty, Mal? A bo dobra.